Сӗнтӗрвӑрри ҫыранлӑхӗ хӑҫан тата мӗнле улшӑнӗ? Хула паломниксен туризмне аталантарма пултарать-и? Ҫак ыйтусене Министрсен Кабинечӗн ертӳҫин ҫумӗпе Чӑваш Ен митрополийӗн пуҫлӑхӗ тата Хӗрарӑмсен союзӗн председателӗ вырӑнти пуҫлӑхсемпе иртнӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Сӗнтӗрвӑррине аталантармалли программӑн шӑнӑрне иртнӗ уйӑхра хула ертӳҫисем министрсемпе тата архитекторсемпе пӗрле пӑхса тухнӑччӗ. Ҫавра сӗтеле Атӑл тӑрӑхӗнчи дизайнерсемпе урбанистсем, вырӑнти халӑх хутшӑннӑ. Калаҫӑвӑн тӗп тӗллевӗ Сӗнтӗрвӑрринче пурӑнакансен шухӑшне шута илсе хула ҫыранлӑхӗн сӑнне илӗртӳллӗрех тӑвасси. Ку вырӑнта культура еткерлӗхне упракан ҫурт нумай. Ҫавӑн пекех историшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ авалхи чиркӳсем пур. Канашлӑва пухӑннӑ хӑнасене ку тӑрӑхри илемпе паллаштарчӗҫ. Кивӗ ҫуртсемпе пӗрлех Троица соборӗпе Хусанта курӑннӑ Турӑ Амӑшӗ ячӗллӗ чиркӗве юсамалла. Ку ӗҫре федераци программи пулӑшма пултарать. Йывӑр пулсан та, анчах пуҫласа ярсан ӗҫӗ ӑнса пырать. Халӑх, чӑваш халӑхӗ вӑл ӗҫлеме юратакан халӑх. Ӗҫӗ бар та вара ӗҫӗ хӑех каять. Вара халӑха та лайӑх пулать, хулана та лайӑх пулать. Ҫак хула хитреленсе каяссине питӗ хытӑ шанатӑп. Мӗн питӗ пысӑк шанчӑк. Чиркӳсене ҫӗнетни хула сӑн-сӑпатне улӑштарнипе пӗрлех кунта туристсене ытларах илӗртме пуҫламалла. Ку тӗллевпех Атӑл хӗрринче пӑрахутсене чарӑнма меллӗ вырӑн йӗркелемелле. Район администрацийӗн ӗмӗтсем пысӑк. Паянхи кун тӗлне Российӑран, республикӑран укҫа уйӑрса панӑ, 69 миллион тетпӗр ӗнтӗ. Пӑртак ҫак япалана эпир проектсене туса пӗтерсе кӑҫал тепӗр ҫул программӑна кӗртсе ҫав ӗҫсене туса ирттересшӗн. Ҫавӑн пекех каласа хӑвармалла, туристсем пирӗн апрель, май уйӑхӗнче уже киле пуҫлаҫҫӗ пуль тетпӗр. Вот паян каларӗҫ кунта виҫӗ Валдай пирӗн пата килмелле тепӗр ҫулта ӗнтӗ. Шутлатпӑр ӗнтӗ ҫак пирӗн Марпасад хули республикӑри чи лайӑх хуласенчен пӗри пулса тӑрать пуль тесе. Юсав пуҫличчен ӗҫсене пурнӑҫлакан организацие палӑртмалла. Вӑл Ҫӗнӗ ҫул тӗлне паллӑ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.